Ob no peb hais tias tiam sis tiam sis ho zam lub txim thiab. No peb kuj npaj tau li, npaj tau li, tsis raws sij hawm na. Ces li cas los kom qab li cas lawm, ces cas pem na zam lub txim thiab cov niam cov txiv, sawv daws txhua leej txhua tus. Txij hnub no los yav tom ntej, tub tsoom txiv txhua leej txhua tus yuav pab tib npaj. Tsis tas no, peb tus phooj tus ywg cas tsis ntse thiab tsis tau twb yuav peb tus ntxhais thiab, yuav tus ntxhais tas tsis yuav cov ntxhais no los sis yuav nws qhov noj tshoob tas mas tib si thiab. Qhov kuv hais tau los no siab nej no mas kuv yeej paub no, Hmoob kuj los tsis Yus twb paub hais tias kuv yuav tus no, kuv yuav cov no ces kuv yeej tau cem lawv, kuv yeej tau ntxias lawv xwb no, yus thiaj li yuav tas no. Peb mus nrad, hais lus puas tas peb mus nrad na. Peb cov me nyuam yaus peb twb tau nce ntoo, txiv yawg twb mus nce ntoo lawm, nce ntoo los txog. Los no hais lus, lus txiv lus tub tiag, kom txiv yawg nco ntsoov tias txiv yawg muaj ib tug muam mus yug. Yog no los txog txiv yawg hais cas peb tsis hais, kuv tsis nyob kiag, kuv mus kev ob tug tij, kuv mus tib koj lawv kuv qab, los txog txiv hais, kuv los tau tib tug kas mas, kuv los tsa, txiv yawg paub kawg, kuv los tsa, kuv los kiag kuv mus txiv yawg tias tau tog twg, txiv yawg tias tog no. Tsa tus tswv tag nrho, kuv rov qab tuaj tod nyob kiag. Tiam sis nej tsis paub nej tias tsam tsis paub txwv loos nej, kuv tsa tes no na, kuv tsis txwv loos nej, kuv xav kom kuv zoo nej zoo. Kuv thiab no kuv tsis mom nej mom tsav na, kuv zoo nraug no muab kuv zoo nraug kuv zoo nraug xwb, kuv mus tse kuv tse xwb na. Li no xwb. Qhov no kuj yog yawm dab los sis hais tias ib co kwv tij twb kuj tham tsis ncai thiab qhia siab lug na qhov no na, vim yog peb sawv cuab ua tsis raws. Paj Ceeb uas los ua kav xwm no hais kwv txhiaj xwb es yog no txiv qeej niam kuv thiaj tu siab heev tias ua rooj mab rooj tog no tsis tau yog lub txaj hais kwv txhiaj tsis los hais no. Hais kwv txhiaj no hais ua tsi no. Puas yog? Puas yog nej cov laus na? Ces lawv kho siab xwb, lawv niam lawv txiv lawv kho siab, lawv hais xwb, hais cas hais xwb. Hais ces lawv kua muag si lawm xwb. Yog no peb twb muaj kev ntxim siab lawm, tsis hais kwv txhiaj lawm. Kuv niam kuv txiv tuag lawm peb tsis hais kwv txhiaj los peb yuav zoo qhov twg no mas. Yog peb tsis xav ua laj peb thiaj hais kwv txhiaj thiab, peb xav ua hluas nkauj hluas nraug peb thiaj hais kwv txhiaj. Puas yog? Hnub no peb twb tsis ua saum cuab xwb ces yeej tsis mus nrog leej thaib sim neej nrog. Peb tsis leej nrog cov saum cuab na. Tag kis ces tus uas yuav los hais tsis txhais no yog Tooj Vam ntag, Tooj Vam yog kuv tus kiag ntag, tsis yog, kuv tus kwv Tooj Vam kiag ntag, yuav los hais tsis txhais qhov no kiag ntag. Yog no lawv yuav foom ntag, lawv foom, yuav foom, peb yog ib txoj tsis txhais kiag tsis sib txuam tias peb tsis tau ua tus kav xwm xwb. Lawv foom. Yog li no, yog peb tsis niam txiv tuag es ntuj no peb tsis mus ntaus phaib ces peb tsis tas coj mus saib chaw na, tsis tas coj yawg tus vauv thiab mloog thiab yawg mus nce ntoo sim neej ntag. Li no xwb, lub caij los txog hauv ces koj tus kwv tij ib mus tso qeej os. Qhov no koj ntuas tab sis koj ntuas koj tus tub. Koj no yog koj tus tub kiag ntawd, tsis yog vauv os, tub os. Kuv mloog. Kab nyiaj tig tom no, kom lawv pom koj muag. Hlob na, hlob neej na, no yog peb ib yawg uas Npliaj Tub na, nyob Nas Pes, yog txiv hlob Nyiaj Yig tus niam uas yug txiv hlob Nyiaj Yig ntawd tus niam yau tus tub na. Lawv kuj peb tug kwv tij kav tuaj xyuas peb no ces kuv coj nws nrog kuv mus xyuas xeev. Kuv coj tus ib txiaj nplooj no mus nrog kuv xyuas xeev. Tus txiv yawg no ua tus nce ntoo xyuas tag nrho na. Tham meej rau koj li no, koj ho nkag siab hais tias nyaj tej zaum peb yuav ua tau li koj lub siab xav thiab no na mog. Peb xyom cuab muaj tsis yog tus twg, tsis yog tej xyom cuab yog tus twg na. Haj lam muaj rau kuv, kuv txob no tej zaum ho yuav siav lawm thiab. Saib tias nyaj cov hluas yog paub tias nyaj cov hluas los kuv tsis saib los tus ntxhau thiab kuv tau tsis pom qab yuav los tus kuv txob no los tus na, yog twb tsis txaus thiab los, thiab los kuv hais tias cov tej lus txij ntawd thov yog tsis pub peb sawv daws yog, yog na, cov pem qhov tsis yog lawm peb yeej pom peb qhov tsis yog, tab sis yog peb los ho paub. Yog hu rau kuv niam ces koj yog dab laug na. Peb mam ho pov ua kom zoo nkauj zog na. Es nej sawv daws ua siab loj rau peb na, peb kom kawg na, txhob txom peb tseg os. Hu ntawm ua tus ntxhais ces koj yog vauv, tab sis hu ntawm kuv niam, Li ntawd muaj lus ua tsaug ntau, vam thiab cia siab cov tub cov kiv txhua leej txhua tus yuav muab khaws cia ua npu nyias los yav tom ntej.